IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Awanen ti sabali iti adda iti panunot ti Creamline Cool Smashers no di iti kumpletuen ti sweep kontra Signal iti crucial a Game 2 iti 2026 Premier Volleyball League All-Filipino Conference Finals. Sangwen ti Cool Smashers ti Super Spikers oras de las 5:30 inton malem. Kalpasan iti ayam tinagbaytan iti PLDT High Speed Hitters ken Farm Fresh Foxes iti alas 3 iti malem iti Smart Araneta Coliseum. Malagip ngayon sweep ti Creamline ti Signal 25-22, 25-18, 25-16. Itilayang Martes tapno may bulsa iti 1-0 lead iti Best of 3 Championship Series dagitoy. Nakatutok ti Cool Smashers iti may kasangapulog at maysa a corona nga idauluan da Gemma Galanza, Bernadette Pons, Tots Carlos, Michelle Gumabaw, Pangs Panaga, Bea De Leon, Setter Gia de Guzman, ken Libero Geneva. Sumanggirmet ti Super Spikers kada Vanny Gandler, Erica Santos, Ishi Lalong Isip, Ross Doria Aquino, Jackie Acuña, Setter Jill Cayuna, ken Libero Don Macandili. Para iti IFM Sports, dahil din Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.